Да. У вас Великое. Да, поехали. Адам Йонсов, вас беспокоит информационное агентство «Грозный информ». У нас вопрос, в общем, такой. Вот ваш брат родной, он в разных изданиях цитировали его фразу о том, что вас и ваших родственников задерживали в Чечне, где-то там держали, увозили. И момент, прокомментируйте, Релия. комментарии результата усвадали вас. Hoinsa okui, mici mai stau aici? Să salul ce мошашук. А так, Амац даются, это разные издания, даются на BBC России издания, как даются рядин комментарий, что нахля. И момент прокомментируйте, ря хуй. Я не знаю, все хар. По телефону WhatsApp, я чаще, я сушила, قديناش كحوتي تاع связываться один нах таума что мхаде лион روح احكي بحكي في ناخبوي والله انت شو الخام باكين تقعد البيت كده كده كذا تدير ну в принципе انت عبوش انت تحكي ولا كروز سو انت ساعهم ده قدك صح شو هذا شو حواجري حقي وش في شيء بورد عيك سوى شو هو هيك سويش شيء سوى جير عشرة فتحري شيء من الدرس اللي سوى له هو كذا ما قدر عليه سولونا بس يخوف что комментируете то هذا تروح هدو ده ديتك على الصغير كاتك عشان جنتن كاك إن إنسان فيتك إيه دقيق ما قدر ده بس كان يوتو ماكش تخدوي ماكش دوتو ها دايره سول